Hello guys, jotono no tini kwtal vlog tei swlamsogo. Hinkhe samung rok paibai kubai phungni tabuk kisa rom kwlaimani abo swkagwi tongmani, borok emne swkak kwlangkha kotor kotor rokno, chikon chikon rokno swkak, omo khe last rong khlaimani borok o room no noganti. Hinkhe o jaga hinkhe aswk thaske chikon chikon tongo, thaske kagwaliya chikon chikon. Oini room rok hinkhe swkak kwlangma khe sapyano aswk to kebo kwlaiya. Hinkhe je kwlaimani swkak kwlangbaikha, bo room rok bo swkak kwlangkha baksa. Hinkhe abono no gura guri tongkho, guri guri tongo, hinkhe abono ang naitugwi swkagwi tongo ta. Miya kisa rong rwbaimani pore hui rwmani se nukjago. Hinkhe abono current ni o casing ni abo bai swkagwi tongo. Ang phunukgani bwswk bob hai rong, mane bob hai no ang swkak chikon chikon se. Iko rogo tongo, iko, imo hai rokno swkago ang, imo hai rokno, iko mo hai rokno. Imo hai khe pupre swkak khe. Debra mole ko iko hai khe rwkha hwnkhe no kagwi thango. Iko hai khe swkagwi tongo kis ri bai hwkha hinkhe phan ma rwo hwnwi mane nok kuphuro ta ya bai hinkhe phan ma rwo hwnwi. Hinkhe abo hai khe swkak liya, omo hai khe swkagwi tongo ta, omo hai khe ri khe tholo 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 thango. Aswk to kwrwi khe omo hai chikon chikon mang tai khe. Aswk rok to kwlainai no rong rwo jokhon hwnkha ba. Emne emne sijakya, hwkha hwnkhe to sijak bai khe ta kisa. Jak swkak bai khe motamuti. Gori kisa tong. Rosai tongo se omo swkakmani hwnwi. Bihok bai hai khe kagwi thango. Kwrwi khe aswk. Kwrwi khe aswk. Yang room rogo hwnkhe sap khe swkak kwlangbaikha. Tei guys, chwng miya kok pordan bagwi stand thepaka iko. Iko bo hai khe, omo hai khe tisajaknai yasa hwnkhe, omo hai khe, iko omo hai khe tisajaknai yasa hwnkha hwnkhe, yasa hwnkhe sotonjak, sokok soton, sotonjaknai ta, omo hai khe sotonjaknai hwnkhe yang twi khulukjaknai kwlaio ta. Thepa bai kho bebakno, janala bebakno thepa bai kha, suru kitchen ni simi badrwi. Abo hwnkhe dugar hwnkha hwnkhe dugar tongkho tei tin, ek, dui, tin, char, pasta tongkho dugar. Khe chwng je rod namani, o rod namani omo kulukliya ta chwng tinta tumani tinta. Tinta no ra ra suini khlai khe ta ma buwi nai hwnkhe kulukliya hwnkhe tei hoito duita swk nangano hima tongo ta. Tei dugar bisi kotor kotor kwrwi kha. Yang kitchen ni omo dugar bisi torya sini hwnkhe o jaga kaisa kotor tongo, duita kotor, hwnkhe tinta chikon tongkho ta. Janla kaisa wngwi thangani hai ma tongo hwnkhe pordani ri rok paimaya kho. Twrwk twrwk khlai bai sini hwnwi twrwk twrwk paimaya no. Tabuk haino bed cover rok phano swngwi tongrano hai ta. Bed cover rok phano nawi hwnkhe, online twi phano najak mano. Hwnkhe town rogo phano thangkha hwnkhe painai hinwi tongo ta. Hwnkhe tabuk kisa rang rok kisa crisis ni bagwi tamo hwnkhe chwng o koyek dino no nogo bo hapnai. Hinkhe nogo hapnai mane no program kotor. Hinkhe aboni bagwi omo hai rok, ri rok, o porda rok no paiya kho, ta waisa no nok rogo hapbai, ako bai ni twrwk twrwk paiya hinwi tongkha ta. Hai ta. Hinkhe yang hinkhe Rahul hwnkha hinkhe nongno ang glass thepamani bo update rimaliya chini, mane chini janlani glass thepamani bo. Hinkhe bo khe yang khaja kotorma khaui. Abo tamo khe rwba dudi. Janlani o tamo namo. O jaga kwchwng thepajak gana gana. Hinkhe rong rok ri paikha hinkhe ba tabuk swkak bai bising swkagwi tongo. Rong riya sini khe chwng swkak liya, rong nangnai se o jaga hinwi nai. Saka mahaliya. Haikhe abo swkak. Tosa o swkno swkakna nangliya, kaisa swkakmani kwrwi. Nil marble omo. Omo tang khe swkagwi rwkha ba ada mada khe. Koroni. Hinkhe tini hinkhe koyekta manwi tubunai hinwi tongo bwsani room ni. Bini table rok, poriman table rok tubui tonphai bai sin hinwi tongo ta. Tai khe tubuya kho, mwtai rok rwbai ako bai tubunai chwng. Ta hinkhe aphuru mwtai rwnani tabuk tubui tongkha khe, aphuru khe program phuru khe jaga rok tongo la. Hwnkhe boni room o hwnkhe le bo aswk yang room rogo phaijak glak boni room o, daliya ta borok rokno je room tongo nai je tinta room ayang bono wngwi thangani nainai yang boni manwi rokno simi dai rwnai. Tabuk ang swkak rwna. Wama thaska swkagwi. Tai chini janla omo tabuk salo hwnkha hinkhe baire phaising nugwi tongo, baire hinkhe bisingo nukya. One way janla rwkha chwng omo. Eko. Hinkhe aina. Nogo hapnani swkang aina nai hapmano omo. Nuka o, nukani janla o omo. Bisingni hinkhe baire nukya. Horo hinkhe nugo ta, ha? Horo khe ulta, baire, bisingni baire nukya, baire ni khe bisingo nugo. Ei, kwlaikha, salo hinkhe omo hai. Swkakna naimani se swkak malangliya. Ui, janla se phiyogwi thangsi. Oh. Ta, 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 kichik di to. Ye, ja. Thas pakha. Omo thaske ka. Machine tanja hai kagya wng tong. Yak bara hai thang. Kisi sen kagli akuna o. O, chai de. Iya, rwbai mani mia thikhe, school mothama ses. Table table thang sa, table. Abo sini da. Sorry. Bro, bro, bro. Ta sudah di, lu saja. Ayo, apa ini ya? Ayo, apa na? Takala tini. Takala ya. Ikhe. Sida ma, ang or dong tini bagi. Kisa khe yang kakamo. Babe kuni o. O, tu. Sponsor ya. Ore. Buru pesan itu. Oro lo kaisa na. Omo bulu da tini mana? Rom da bibi, rom da bibi. Kuni, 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 aku. Rar o jaga da ma thupa. Oro habu de. Oto ri da ko de. Oro da man na. Ekko de ama. Enggak. Iya. Sini. Sini. Singka. Hey, phaikha sini. Guys, manwi rwkamang lengkha, koi ekta se manwi hilik hilik pula aboni bagwi lengkha. Tabuk tai rwkaliya. Je rwkamani o room rokni bagwi kunu rwkaya kho, room rok khali tongnai, o jaga TV kaisa thepakha, hinkhe yang room o tam tam dakha phunukgani. O fan tongo, ma to phaikhe aro fan thepaya kho se. Hinkhe o bwsani poriman table kaisa dakha, boni almari, hinkhe chini chukri chikon sa chwngno. Omo bai ang lengwi thanglaikha, chwng maktham ma masa, chwng maktham. Khe tabuk lengkha, hwnkhe ba angul chagrwna, angul thansa ta munwi tongkha, khe angul bo kisa khaknai, tabuk di munan, muno ba ek logi muya, ek logi muya, hwnkhe thaisa thainwi khe muno, hwnkhe tok chao, muisrum chao, aboni bagwi khagwi nai tonwi sinai, hai ta hwnkhe je kumun kumun chanai ang tabuk, kari khe nokno phunukgana. O nokni obostha bo kahil tabuk. Hubaidi, subaidi, norok kona konini moila nokhomo burung rungsa, abo baino kongra wng paikha hwnkhe hadulwini, hadulwi ma bo mangno, pharmangno. Kongrai hachu hachu wng paikha. Mo boron mung khasa. Ombo party slamo. Amo CPM. Laikha. Kumun. Kaiphi jaga. I huda se non phunuk jago. Biko mo sasuri, mo sasuri makha. Guys, kom hai ngo sini angul kala. Biko moramari ang nukya ble focus gana. Ni de. Biko. Ko, ko. Nukha. E nukha ta focus re ko nugo hai ja ba. Masa khika bole. Busli koli koli mana seng saman. Mukha kina. Abo wngya khoble. Oro kala tongo. Rede khari khe. Yabar khakle. Nda. Kaham kaham ni asa kana khang makha. Asa kwbangma khagya ku. Yabar khakdi, yabar khang makha. Khagya ku. Ready, ready. Ikor suka. Ko muni se tok sai tongbai. Mobile ni focus wngmaya satung bagwi ya. Oro thani, oro. Hakis ma tono mo. Boro bohong ni bak, ubo manai sila. I koroni a bwtang khakdi. Tumo to kwrwi khen hadi. Misum chai khibai kha. Mota masa jap sang khala focus khlai maliya. Mobile. Nahari bai koita sakha. Rom lamo. Mobile focus ri maliya. ऐसा क्यों होता है बार बार? Nahari wa ma. Chai khibi khe tei. Ang khe buphango kumun kumun kwchak kwchak khe chana hinwi tongmani kha. Borok se swkang swkang. Kwchak kwchak khe chai khibna hwnkha ba. O, nang kwlai thangkha, ni borok no. Gasong khagadi. Gasong tonsi. Nari, aro chai khibjak bebakno. Hamliya, halaliya, halaliya. Ses. Borok mono kaima hai. Mo kaisa raini di. Bom no khoma, iko komo. Kusung kusung tong. Wngkha ang. Ses hok lai khe tabok. Obo wngya khoro hai satung nang khna bo. Bahai. Khakjang chai pesil. Oi, thaki jasi. Bukur sung sar ta. Kepri me bukur. Pano sa tui per kla. Sana na juma tam hai. Ang le par na. Supra hai. Supra hai. Angul ba angul hanta. Kok se. Bukur le rajak. Tini vlog o jaga no the end. Tata bye bye. Leng suka. Hwnkhe jotono no sari kaham kwtal vlog o tei se norok bai malaiwan.